Tripura hasteni bolong bedego samung khlainairokni rang talo 12,000 ni 15,000 khlaina nangnai hinwi khorang tisalaikha. Borokni rang teisa kwbang manani tei chumjaknai bo kaisa uniform nango hinwi sanlaikha. O sanmungrokno twi kwrak salo deputation rilaikha Rajakhor Agulini Gurkha Bosti amchaini forest officer ni habanok bwskango kuthumlaikha. Aro borok bebagwi chwla bai bwrwi bai 600 jona tongo. Borokni sanmung manya hinkhe teibo kotor choba khlainai hinwi sanlaikha. Chwng sara Tripura ni chwng kaisa protek panchayat o khoroksa khe Bon Mitra niyok khlaijakha. Bon Mitra chwng 2021 o chwng niyok khlaijago. Tei niyok khaimano chwng puila 15 din khe beton 212 taka khe chwng beton mano, 3180 taka hare. Hwnkhe aboni pore chwngno 20 din khe rikha 226 taka khai, 4520 taka khai. Hai phano chwng abai chini songsar choliya, chwng je Bon Mitra ni chini samung hwnkhe chwng Forest Department ni je kunu samungo chwng ma thango, mayung phai khe chwng mayung ni logi ma thanai, mane mayung jodi mayung kwthwng jodi je kunu jaga habwi tongo chwng abo rokhan bai chwng abono ma thango. Hwnkhe chwng Forest Department je kunu jaga jodi bui buphang waphang tanwi tong hwnkhe chwng aro thangwi kok ma sayo forest ni no twiwi je ta tani amo hai chwng kok ma sao. Hwnkhe abo hai khe chwng thang tini chini bebak mane chini mane risk wng haio, chini thani kunu I card kwrwi, chini dress kwrwi, uniform kwrwi, department ni chwng samung khai tongwi chini thani proof kwrwi, aboni chwng sorkar ni thani ba department thani chwng chwngno uniform rinang tho, tei aboni sate sate chini beton je chwng 20 din man tongmani tabuk, tei abo bai chwng chini songsar choliya, tei 20 din beton man phano chwng protek mas mas manya, protek mas mas chwngno beton rina nang tho, aboni bai chwng tini deputation rina phaio je 20 din ni jaga chwngno 30 din khainang tho regular beton, tei chini beton no chwngno bridhi khainang tho, chwng tabuk je 226 taka mamani abo chini songsar miliya, beton chwngno kwbang khe rina nang tho, chwng aboni bagwi chwng tini sorkar, forest department ni je bono doptor adhikari ni kase chwng tini deputation rina phaio. Hambai. কি কারণে আজকে ডেপুটেশন দিতেছেন? আজকে আমরা বন দপ্তরের মুখ্য আধিকারিকের নিকট ডেপুটেশনে মিলিত হয়েছি। আমাদেরকে 2021 সালে বনমিত্র হিসেবে নিয়োগ করা হয়েছিল। মাসে 15 দিনের হিসেবে আমাদেরকে অনারিয়াম দেওয়া হতো। এরপর আমাদেরকে 20 দিন করা হয়েছে 212 টাকা করে, হ্যাঁ, এরপর 226 টাকা করে। এখন বর্তমানে আমাদেরকে 4540 টাকা করে দেওয়া হয়। এখন আমাদের সরকারের কাছে একান্ত দাবি হচ্ছে আমাদের পারিশ্রমিক 30 দিন করতে হবে, আমাদের ন্যূনতম বেতন 12,000 থেকে 15,000 টাকা করতে হবে, আমাদেরকে অর্থ দপ্তরের অনুমোদন দিতে হবে এবং আমাদের নির্দিষ্ট ড্রেস প্রদান করতে হবে। না হলে আজকে আমাদের এখানে এই নিয়ে আমরা এখানে এসেছি, আজকে আমাদেরকে লিখিত দেওয়ার জন্য, লিখিত দিতে হবে, না হলে আমরা এখানে ডেপুটেশনে, আগামী দিন আমরা বৃহত্তর ডেপুটেশনে যাব। কতজন আছেন আপনারা? কোন আমরা 6000 বনমিত্র এখন, 600, এখন বর্তমানে আমরা 600-র মতো বনমিত্র রয়েছি।